sutro no hobar agedi di egor toma sidu hobatte sangotte olode goro ana hijebe gut gut gurinei ekka pokta pokta gurinei hoda batta hona olode. Hodar hodar mui ekkan upoma dongotte iyen de. Ei je tomar ghor giritti hoi bojor song olode? Prai 30 moto obo bhante. 30 moto obo, ha? 30 do obo. 30 jekke hor jekke 30 obo de ai. Ikkunu sochorachor han manuchchune ekkan ham judi guji guji judi tara guri panne oi, bhante, han oleyo ekkore thik thik jagat tara hono bhul no oye gurinei tara ham guri paron. Nega muge, nega mugor hoito doge no ole, thebo no ole. Bhante. Mancho darai ok, mancho lo, manchor bojong sinte babona darai ok, judi onyo ekkan tartummo, guno nolakke hoda, bojong hoda, nege mugor puto parok obar hoda, judi hobatte sele magan, mui ekkan guri tomare upoma dimme olode hanno. Hanno je ekkan ham guri pele bar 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 guri pele magan, han oi teleyo siyen je odo jagat suk pai. Ar tui mogoni oi, negoni oi, 30 bojor song, 40 bojor song, 50 bojor song je giritti goror, ton ekko hoboran tui no paibo ebo. Manye hobak do. None hodagan? Te senotte se babotte jinissoi, se babotte hodaloi nijore nije bokkol sokkol no ona. E se babotte mile ho morot ho sigunore sohoje gurine manye at hi thon lare ba gade gadonne. Oi, bhante. Ai banduri, jai banduri, jai banduri, ai banduri gorone thon lare ba gadonne. Manje mone goronne olode nege muge tara bicches jajini ar. Ei sedokke gurinei mone guribakke tomare. Senotte dole doromoro gurinei thago. Dan dhormo punyo kormo guri guri thana mane suge santiye bojobas gorana. Nege muge bicches jaji lab gorana. Nege muge bicches jaji oi hinette do ek somare gurinei hi hobo dan dhormo punyo kormo gora jaide. Ekko piring ole bak guri hajai. Hono ekkan jinis sotti natte pele magen agol pagol gurinei toga togi gora jai, hudu jeye, hudu jeye, hudu jeye. Hei pelani no pelo, edokke gurinei toga jai. Hajani seni huttun bekkani doye miyettun udade. Senotte dibe bucche angul song gurinei thago, hoda batta dora docche gurinei thago, iye iye ago, aro ittume thago. Mare gatte no hoyo, manye tomare sohoje gurinei mare gade det dok gurinei tomare angule angule larebak sakke. Hubon doi. Oi, o babotte andoi. Hi? Bile bo oyo to bujji, bile bo oyo to nek, to mokku, enanye, enanye, etuli, etuli. E se bile hodaloi. Senotte hub sabdan ikku dinot. Suge jebode jinganiyanot judi duk tangebar mon juk tele magen, pore iye hoda dorana. Oi. Dhormogan no tedo do enikke guri no hono din suge santiye bojobas guri no paillang. Tai iye jittun bej gongor, aro dole gongor. Bar bar mana gorongor. Bar bar mana gorongotte olode to mukko hoboran edok bojo song oye tui hitte no pana. To nekko hoboran edok bojo song oye tui hitte no pana. Manje hobak do. Mare gade ba gadi bek do. Nana babotte hujula hubuddi husukranto nege muge parok oide hoda hobak do. Don ole guj no, dorone norom sagi sebak do. Jogasan. Milebo bile norom norom pele magen, ahe milebo de bulo puribo de. Don ole ek reti eme, edokke gurine morode joga se sai, habap pele paile hon. Emon temon bokto noi. Ekkore porom nego bokto, porom mugo bokto gurinei hebade tebade. Se ekka ukku hi hobo, lechanoi bokto gunoi thei no pare. Manje hobak ekkan, tui bicche jebe goi ekkan. O, manje hodani bicche jebe, nego hodani bicche no jebe, mugo hodani bicche no jebe, singirine no obo, songsar no obo se. Sekke jaguluk solibo tomar. Te ei hodani hongotte olode, na bile tomar nege muge bile jol jarni, hocche bajoni, rije ricche oni, no. Nor, aro ittume no obatte, mui upodes dongotte. Mui bar bar mana gorongor. Senotte dole gurine thago, ade ade dora docche gurine thago. Suge santiye bojobas guribar mon thele magan. None hodagan, senotte ecche iddur song Buddhor upodes dinedi bekkune suge thago, mongole thago. Ei ashirbad dinedi Buddhor upodessan dujei dilung ai. Sadhu.